Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Hadratil kiram, para alim ulama, para masyayikh, para habaib, para wali sepetan kaula amul jaaki, termasuk tuan rumah Al-Amin Al-Farizi yang saya takdimi. Malemangken beten kaula nerangakina tentang bab nikah. Saengke bulan reaje ka into ampon depak ka bulan bagus can se orang Madura. Bulan orang akabin, semua orang akabin. Jadi akabin ka into tojuna pon apa? Mbian akabin nika tojuna pon apa? Aneka kutu itemu. Kutu itemu tojuna apa? Tojuna akabin mbian nika pon apa? Tojuna akabin. Mon perak tojuna tedunga. Alu kelu anika saborana anika tak sae tan menurut kaula tisakan nikah. Dadi akabin nikah tojuna situng masampurnaah imanah panjenengan sedaja. Dadi akabin nikah anika nyampurnaaki imanah para ajunan sedaja. Jadi misalah mbian sebelum akabin, mbian pun ngalakoni abajang, terus ngaji, terus parintana pangeran nika mbian pun ilakoni, anika pun sampurna, anika kocak 50% sampurna pun iman mbian. Jadi bermacarana supaya lebih sempurna boleh depak ke 100% dengan nikah. Mak bisa ka into kiai. Pola namun akabin nikah gempang nyarena ganjaran. Dadi pun oneng tibi mbian pon tak usah sebut daki. Deki mbian minta sebut daki. Mak bisa nambah ganjaran berapa kini ganjaran. Oneng tibi mbian pon. Kisah konek banyak mbiana polong tedung guru pon guru ganjaran raja. Mbian nyeting sebini bayi kalaban lemah lembut kalaban perasaan anik pon ganjaran. Napa boleh mbian ngosot ki. Ale ganjaran boleh. Napa boleh pas sampai nang ditasenam mbian gelu nah. Tahu neng cek alakon apa kini kan? Napa main HP, napa main bal-balan kalau tahu neng. Neng ditasnya berak kok noko enggak ajam atau lor aku pun raja kanjaran raja. Napa boleh pas sampai deki mbian mamunyi ke lenjak lagi. Kita neng kini kau lepas. Kini kau kanjurna kini kau lebih raja pas le. Kini ke situng pon situng. Mela dari panikah cek sampai kalau motoro ada masyarakat campur terutama nikah. Cek sampai ben para ben nikah ben seromban. Intina ben para ben nikah ka emanin bedana. Cek sampai aguli saya tak bener. Cek sampai mancing emosina, cek sampai mancing nafsona lalake. Aku pun contoh guru ngabas kuligar pakar guru.
Alir berak gua. Aku dung merah gua. Kini kampo si masuk angin dikit pas. Butuh kini kabila masuk angin kini. Mun masuk angin biasa ning tambahin antangin. Tolak angin. Mun masuk angin si luar biasa si pas mebara gua. Kabuk tabun kini kan. Naudzubillahi min dzalik. Kini kasubung tamben. Ada pas. Jadi cacat pas sakapin sebetulnya ni cacat pas bila pun sampai nak kenikah. Jadi jaga, tore jaga. Le nyareh pasangan tore jekban saromban. Nyari pasangan jekban saromban. Deki mbian ni ka pokok ratin, pokok glowing, pokok ngenyer, pokok ngenyes. Langsung pak pecarapat pak ai pokok lonyo coba aduh lopot benih situ mun bola na oleh kengeng jetan jet anu na nikah tojun na orang akabin se yol yakin nikah berdempak mun tak kelero na kau lah ki auduk bilang ki kini mun tak kelero nikah berdempak situng niat akabin nikah ngabes katorona siapa? Jadi mau bukan katorona Firaun, jagi kadapin, butuh nih kawas. Mau tak tu tingkanan cer tak balangi tendang ya, butuh. Jadi leme tak laki tak bini. Situng. Dua ngabes dunyana, oleh tak pun apa oleh. Telok nikah. Toronna serah dek mula ngabas bunetas sekru toronna serah oleh keng se nomor 4 nikah se kanjeng Nabi nikah paling kesenengi se nomor 4 nih esena atena iman nikah si kutu bele pola Nabi lepon iman tepak. Bila pun iman mantap, bila pun ate na sepak ratin, ni kebunga odin bian. Dunya, napa bay? Saya telok ni kan norok. Detimun perak bian ngarep sogi, ate na kosong, alias tandi iman sekali. Kisah salo odin bian. Jadi jangan nak mangken ni kebahnan. Repot nih mun nyari jodoh, nyari bini nih repot. Pas nyari se tombede melenyen. Mun tombede melenyen nyaman ja. Mun se tilpa tak nyaman ja. Aduh mak itemu. Mak keton gola. Napa keng sebelum nak kabin pun ngalaku ni geluh. Geni ketak ngartin aku mun nak kana make. Empasam tapas. Benih geni kesesare dengan kabin benih pada boy sebita pira SNA tena mun soal tilpa tak tilpa ni kepada boy mun tak pada je siom bo tak pada boy ada dak bita nah paling kun nafsu dadi mun sok ratin nafsu sok santa ki nyaman ki mun pangapur ki mun buk buluk enga terbeji ki pasul suan mungkin saya gini kah tapi bertapi lagi ya pangeran nikah ki sing ngocak pangeran adil saya kocak pangeran adil nih kambian mau ning mungkin dari segi roba coba tak apa tolak tapi tengku gelu SNA tena kadina apa coba kenapa punten jak gole mulai odi tak toman nang alian senok ni sikit cek mata na. Tak toman nang odi gole nang alis senok sontil ni kan saya tak sokon tak pernah ki. Berarti pangeran adil. Orang se coba kalebina bener nang yaten. Amangka tak usah lemele ni kapada boy. Mbian nyari bunga napa nyari ruwet. Atanya gole. Nyari bunga napa nyari ruwet.